Ахьмад, Дала мукъалахь, хьуна тешам Шовхарс белла бу хьуна. Хьуна Масхадовс белла хьуна, Абдулхалимс белла хьуна, массара белла хьуна. И тешам оцу байракх кӀелахь хьо мел ву, и байракх ахь хьалаайина. ХӀинца тӀаьххьара Закаевс оцу Веданахьа вай ши ваша Истишхаде вахча, цо дина долу заявление ладоьгӀна хир ма дуй аша, тӀаккха цуьнан а, суна а шариатский правовой оценка еза, и сага уже мунафикъ ву, и сага мунафикъ хилла ца Ӏаш муртад ву, хӀунда аьлча цо уже открыто, цунах выписка а еза суна, радио Свобода чохь, Маршо чохь къамел деш вара иза. Ахьмад нохчийн агӀор дичи артист волуш ву, причём Ӏеса артист ву, вала нилхвечче кхин нислур ву аьлла меттиг гуш бац хьан уьш. Оцу тӀехь Закаевга дӀаала, словесной казуистикой доцдечу словесной проституцией заниматься ма де аьлла. Закаев просто оторвался от действительности, причём слишком. И ситуация я гуш вац, я гулуш вац. Ай, общая политика тахана Ахьмада юхайна а ца Ӏаш, тӀе нехаш хьокхуш ву. Но и нехаш, вай Дала мукъалахь, хьокхуш волу шен тӀе цунна ерзор ю уьш. Накъост конкретно тӀаьхьа везаш ву, Дала мукъалахь, гӀаж еттар вай, цунна нислур хир ву, цул тӀаьхьа ца нислахь, нисло хьовсур ду вай. Ахьмаде шен цӀога ма дайа ала дезаш ду. Почему этот лопух, короче, Закаев, именно лопух, почему у него, короче, гордости, чести не хватило этот момент им ответить, короче? Сан цӀарах ас хьайгахь чу яздина хӀумаш, тӀажим вошах а тухий, Ахьмаде язъе. Хьайн матто жёстко язъе мегар ду хьуна, цу дена ца хьежайчхьана. Хотя иза хьежо догӀуш дара цунна. Цигахь цхьаьллиг вара цхьаьна вай болх эцна араваьллачу стагана политический убежище тӀелаца мегар дара аьлла, ас цхьанний бакъо елла яц. Закаев Ахьмадна а ца елла, я цхьанний а ца елла. Политический убежище а яхана, цигахь дуьйгӀана, шен кӀедачу меттехь охьавуьйш верг а, значит, уже вай вац. Иштта цуьнга дӀахаийта а мегар. МоттаргӀанаш яла везаш яц цхьаммо. Конкретно соьга схьаала деза, вот, хӀара меттехь дуьйгӀана, всё, гражданин Ичкерии ца хуьлу-кх.